Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul leḥbab-nneɣ, bah, j'espère que tout va bien. Donc voilà, voilà, tikkelt nniḍen avec une vidéo. Anda wen-d-hedreɣ yeɛni ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt, wen-d-fkeɣ amecwar n terbaɛt-agi umi qqaren Nabsa Star. Donc tagi ẓram akk deg JSK derrière le groupe. Et donc dagi la phase des poules. Tarbaɛt-agi tettwassen yeɛni ɛla kulli ḥal. Et donc akkagi, j'ai essayé quand même, ḥewceɣ-d akk les informations yeɛnan fell-as, akk isallen yeɛnan ɣef terbaɛt-agi. Et wwiɣ-ten-id, yernu d isallen, ça veut dire, normalement c'est confirmé. Et donc voilà, ihi wen-d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef terbaɛt-agi. Donc tarbaɛt-agi, Nabsa Star, isem-is yeɛni complet, qqaren-as National Conscient Chaîne Authority Star FC. Et donc tamurt-ines, bien sûr, la Zambie, la ville-ines qqaren-as Lusaka, le stade-ines qqaren-as Sunset Stadium, donc dinna akk la tenue-ines n talɣuɣa-nsen. La couleur-ines, donc, toujours deg umayut-ines, donc jaune et bleu. Surnom, pensionnaire, ama d nekkni les Canaries, donc neqqar-asen les pensionnaires. L'entraîneur-ines d amaṣri, qqaren-as Mohamed Fatḥi. Président-ines Zingani Firi. Et donc voilà. Tarbaɛt-agi, ça veut dire, wen-d-fkeɣ les informations-ines, akk amecwar-ines, yeɛni i 2012 ama d dagi, xaṭer 2012 akken usiɣ-d uffiɣ les informations, et d'après ayen i d-confirmé nekkini, c'est-à-dire, donc, tigi d-fkan les garanties kan i 2012 d tasawent. Donc, je pense que 2012 tafsert ur tesɛi ara l'histoire. Et donc, tarbaɛt-agi ur tesɛi ara ḥetta d titre. Donc, akka tura talɣuɣa-nsen classée exactement 14e place. Anda i leɛben 16 temliliyin, ssawḍen ad sɛun 18 n tenqiḍin. Gar 16 temliliyin-agi telɛeb, terbeḥ tlata deg-sent, temɛadal i tesɛa, texṣer rebɛa. Ma d agla d iswiyen i s-d-wwin i temliliyin-agi, wwin-as-d 18 iswiyen, c'est-à-dire donc ici, nettat daɣen tewwi-d 16 iswiyen. Voilà, donc 16 iswiyen i d-tewwi. Ma d agla la participation-ines à la Coupe de la CAF aseggas-agi, donc c'est sa première participation, donc tikkelt tamenzut anda i participer à la Coupe de la CAF. Et donc i les éliminatoires-nni tella setta les matchs, anda i texdem tlata les défaites, non, tlata les victoires, et tlata les matchs nuls. Et donc voilà, après, voilà, tella dagi yiwet l'équipe akken n Kenya, d'ailleurs, tewwi-tt aller-retour, donc l'équipe-agi, Nabsa Star, tefka-yas 5 à 1. Dagi di le stade-is di la Zambie, dihin tefka-yas daɣen 4 à 1. Donc Allah ibarek, tesbab-as tackart. Et bon, ma d agla di talɣuɣa-nsen, donc c'est sa dixième participation depuis 2012 à ce jour. Et donc, telɛeb 291 temliliyin, anda i terbeḥ 98 deg-sent, anda texṣer 99 deg-sent. Et donc d wagi d isallen i sɛiɣ ɣef terbaɛt-agi. Ɣef akken walaɣ amecwar-ines, yeɛni, c'est-à-dire, c'est imecṭaḥ par rapport à la JSK quand même. Donc, c'est pour ça tettwassen terbaɛt-agi akka. De toute façon, c'est bien, tarbaɛt-agi sehla, nekk ur ttuggadeɣ ara d'ailleurs. Uggadeɣ kan cwiya Coton Sport, tinna i xuyla nekkini, mais inchallah s lxir ay yilin. S wakka ad ken-id-xir lehna, inchallah ttusa fell-awen, ad wen-d-iniɣ timlilit, bqa ɛla xir.